Rif Trend, dinni n tmerqa. La, wa zemmareɣ ad trinaɣ ak teḥramt, porque wa ssineɣ ca Hicham Mellali min yeɛna. Bɣiɣ timẓin tḥeggaren-ayi. Lmejlis, ca n ijjen zi lmes'ulin, la d ijjen zi-sen. La d ijjen zi-sen. Rumaysa Buɛruru baṭalat lɛalam di lkikboksing. Abeɛda, ad am-nra ɣa lbaṭala Rumaysa, niɣ dduktura Rumaysa? Qqaren-ayi baṭala Rumaysa Buɛruru. Tbarek Llah u ṣṣala ɛla nnabi. Rumya rani master di lɛaqar u ttaɛmir. Beṣṣeḥ? Wah. Faḍilat dduktur Aḥmed Xerṭaf. Rumaysa, ihwan ad tirid d lbaṭala di mujtamaɛ dukuri 100 di 100? Ṣṣaraḥa, la. Bennesba zeg wami bdiɣ, qsiḥ cwayt. Bac tessnem nitenti tennaḍa, annahu ǧis nitenti tennaḍa tira ijjen rriyaḍa, annahu riyaḍa ɛanifa, kickboxing, K1, Muay Thai. Lḥemdu lillah, s ddeɛm n lwalidin-inu, s ttecjiɛ, tuɣa ṭṭariɣ bu rexbayu. Ma trinarid ak iyazen? Wah. Kulci sparring, trina-inu, ssiriyat, kulci kiḥram. I tiḥramin, mayemmi wa kisent trinarid ca? La, wa zemmareɣ ad trinaɣ ak teḥramt, porque aḥram wa ǧi bu cnu taḥramt, xmenni teggeɣ sparring ak uḥram, ticti-nnes tiri cnu xmenni kis xeddmeɣ d winna, tiri ticti-inu cnu aḥram. Fhemt? Yeɛni di kumbati di ring, tiri ɣari ticti, dubliɣ talɛabt-nni ɣa k-iraɣ. Porque mayemmi déjà tuɣa trinariɣ ak iḥramen, ak lmizan imeqqranen. Tiḥramin, mec tessnem, tiḥramin d jdid, winat, tzemreḍ kisent. Maca uma is-tɛicem ca n ijj di ccariɛ, uca tessufɣed Ɛebslam Piligru-nni dayem ɣa daxer? La. Ggaɣ tranquille. Waxxa, waxxa. Ica uma iḥgar icem ca n ijjen qber i ɣa tadfed ad trinad, uca rxura mi d-tewred lbaṭala temmerqid kis tɛerrid ṣṣaf? Wah, ssabab-nnes i zi ufeɣ ad trinaɣ, annahu tuɣa timẓin tḥeggaren-ayi. Ssabab-nnes i zi ufeɣ ad trinaɣ, lakin min fikra lintiqam, la. Rumaysa Buɛruru, Hicham Lmelluli, wi ɣa irebḥen? Aṣlan wa ssineɣ. Wa ssineɣ ca Hicham Lmelluli min yeɛna. Lmidaliya-nnem di Abu Ḍabi, trebḥed i baṭalat lɛalam di Glory, nican? Wah, hadik lmidaliya bronziya. Rebḥeɣ i Aurora Santos di Fransa, baṭalat lɛalam di Glory. Mec tessnem, ci tawennaḍt tiri jehd, yenɣ idammen jehden. Ma ɣam ca n lkaw? Wah, ɣari kaw di professionnel. Ɣari rebɛa lkaw di professionnel. Iwa tiwid wis tnayen di buṭulat Lmeɣrib, wa taɛḍid ad tqaɛded ad teksid lmidaliya. Allah ya weddi. Ɣikki wa ɛeṭṭiɣ ci s lhazima. Umi tirid tazzerd di lkurnic, ma tṣeyyaden cem iḥram? La. Ɣikki ttafeɣ deg ujeǧǧif-inu, teggeɣ lkasek, wa ṭṭariɣ ca rexba i bnadem. Maca ya ṣṣdeɛ, ma yeǧǧa ma lla? Ṣṣdeɛ yeǧǧa, lakin cu sen-ṭṭariɣ bu rexba, porque aṣlan ca marra ttazzreɣ ṣṣbeḥ. Yeɛni ṣṣbeḥ, mec tessnem ccabab-nneɣ tiri qɛad ittes. Ɛla 7 n ṣṣbeḥ tiri kemmreɣ footing-inu. Inni ttṣeyyaden wa ttekkaren bu zic. Beṣṣeḥ rami tiwid lmidaliya lbronziya zi buṭulat lɛalam, staqblen cem kibar lmes'ulin-nneɣ? La. Lḥedd l'an wa zi-sen ẓriɣ ɣir d ijjen ittiṣal zi-sen zi lmes'ulin-nneɣ. Maɛa dalik yewqeɛ ttekrim i baɛḍ nnawadi ljamaɛiya. Cin ka riyaḍa ferdiya. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiɛun. Ṭṭariɣ zi-sen zi lmes'ulin, annahu qa iǧis n tmdint n Nnaḍur, iǧis n Arrif-nwem, iǧis n liqlim, tmettel Nnaḍur di buṭulat lɛalam. Qa ǧi bu iqqar it-id uqemmum amenni waha. Qa ǧi bu buṭulat Lmeɣrib, tira di Lmeɣrib waha. Qa buṭulat lɛalam, qa dis di lmizan i iraɣ nec 54, nnuxba classe A. Yeɛni tirin dis labaṭila n Muay Thai. Baṭalat lɛalam di Muay Thai. Yeɛni nec mi zi-sen ṭṭariɣ lmes'ulin annahu ad yewqeɛ listiqbal ka kull baṭala lɛalam, wa s-yewqeɛ listiqbal, qa ḥcuma. Qa xmenni di tseqsan qqaren-ayi Rumaysa, uc mi steqblen, ṣaraḥa tuqa steqblen-ayi, nɛam steqblen-ayi lasatida lmudarribin, iḥramen, ṣala-inu, winat ci, Ccabab ɣa ǧǧan lɣira, inni itebbaɛen rriyaḍa, inni tuɣa d itebbaɛen ṣṣaḥafiyin d winat, walakin illa ijjen lɛuḍu Ɛumar Ɛezzuzi, Ɛumar, muhim. Wenni, walakin lmejlis, ican ijjen zi inni lmes'ulin, ra d ijjen zzaysen. Ra d ijjen zzaysen, wa d isteqbel, ra d ijjen zzaysen, wa d isk ttehni'a, ra d ijjen zzaysen, wa ɣari min ɣa das-nini. Wac mesteqbel ca rumi d rriyaḍa ferdiya niɣ rumi icem tamɣart? Yemken ad jawbeɣ ssu'al-a, yemken days tnayn. Yemken rriyaḍa ferdiya, ttirareɣ weḥdi. U tmetleɣ lmuntaxab lwaṭani, yeɛni tmetleɣ rraya n Lmeɣrib. Obligé, yeɛni ka rriyaḍa ferdiya ad iggen ttekrim. Walakin rriyaḍa jamaɛiya, tiri grupu, ijjen ittɛawan nneɣni. Xef menni tgaɛadeɣ, yeɛni xef tgaɛadeɣ weḥdi. Lkuč tiri yuc-ac ttaɛlimat, waxxa din baɛḍ laḥyan tiri amejju-nnec, tiṭṭawin ɣa ulɛab, amejju ɣa lkuč. Twala, yeɛni tqatal weḥdec, aɛmud ittazed dayc weḥdec. Rriyaḍa ferdiya, waǧi bu jamaɛiya tira tnayn di tnayn. Yeɛni tira weḥdec. U tecmam Sumeyya Buɛruru, baṭalat Lmeɣrib di lbuks, u awwel tamɣart teḥtaref lbuks di Arrif. Mara tgid kis kumbati, ad as-trebḥed? Ad jawbeɣ. Ad as-rebḥeɣ, walakin ur zemmareɣ ad ggeɣ kumba kučma. Ki din liḥtiram n luxuwwa, ki nettat d tameqqrant xafi d tameẓyant, twala d awmaten jar-asen, ameẓyan bedda iteḥtaram ameqqran. Min teswejjaded? Swejjadeɣ buṭula di Turkiya, qqaren-as الألعاب الإسلامية. Ixenni tḥefḍed ca n Lqur'an? Zɛma Lqur'an ḍaruri neḥfeḍ-it. Tsemma الألعاب الإسلامية، شنو الألعاب الأولمبيات. Parce que الإسلامية ttiran days marra imsermen iǧǧan di lɛalam ikmer. Tsemma الألعاب الإسلامية, tga am الأولمبيات, iṭaḥ Lmeɣrib ikmer جميع الرياضات, iṭaḥ groupe ikmer, yeɛni lwafd, qqaren-as lwafd lmeɣribi. Iṭaḥ s ijjen zzi lmeɣribi, kulci, yeɛni kulci tiri tmun, taekwondo, karaté, boxe, kickboxing, marra. Mzid tsemma الألعاب الإسلامية. Iwa, yalla akka tazzard beḥra tawweḍ. Ɣa ɣer uxxam.